Kardom, Sikjit Alamthe along pen neli Biren Singhi. Pini nelitum labangso KAT News Studio arlo nelitum chophalo. Penang abangphutum aphan, neli abangphutum aphan mo pachipon pusitame kachingki nangji, kachingvai nangji alamthe abangke lapuson helo. Non Assam angkangpi along kilik, inghoi kilik apor nangletanglo. Penang arni aphi lo putangte inghoi kilik arni nanglepo. Labangso inghoi kilik arni nangkele ahut Karbi Anglong sitame penang asong do, penang political party do, penang rachari asong do, alanglitum kachepate lapuson thekdun longlo, dolo. Lapen kenangsot nai alam abangke lahelo, je penang rachari asong do abangke arni ong-ong ako pen sitame mate ha komantu ne adin pen sitame alangtum a-issue abangke Article 244A. Labangso issue pensi kilik ahut abangke chepatedun bomlo. Ladak Karbi Anglong arlo kedo BJP punon, Congress punon, ASDC punon, akimi a-party APHLC punon lapen akaprek kaprek CPIML punon sitame kadokave atum ta hemprek a-issue pensi alanglitum chepate sitame dunlo kidik. Labangso angbong hemprek kehang amen pen ako asong asong dolang, alanglitum hemprek labangso hemprek kehang amen pen kilik along chepatedunde lapuson asong dolang. Lasi alanglitum aphansi neli chophaponlo. Lake lahelo, apor isi Karbi Anglong along suluk sodak atemo nangdolo, pining pen penang aningkan aphrang. Halaso suluk sodak apor ahut kepangsamji aphan pura Karbi Anglong isi asong nangsenglo labangke JHACAS. Lasi JHACAS aphan ta neli pini chohanglo, alangliphan neli pachini bompo, Khorsing Teron sangho aphan. Kardom. Alanglilo JHACAS ke. Lapen non Karbi akhei chingrum nangji. Karbi akhei chingrumre pulotangte Karbi atum akemang chonchelo. Labangso akamatha pen isi asong amahang patheklo, CCU pu. CCU along a-chairman nelitum along nelitum chophalo, alangli Saising Rongpi. Chief convener. Oh, chief convener, DI tha, chief convener. Alangliphan nelitum chophailo, alanglilo. Lapen apor isi Karbi akhei atum aphan kapejok mate Karbi akhei atum amang kaheman, Karbi akhei atum kar-inei ahemprek kapelongji aphan pura risim kangtang ke-ot pen kachesong abangphu atum. Isi apor abang alanglitum risim sorkar aphan chehodailo, chehodaidet pen aphi alanglitum labangso keklem kedam along kadokave abangphu atum mesen pen kedo kethak me nangji aphan pu isi a-committee seng, ex UPDS Welfare Society, halabangso along chairman Moniram Ronghang akehai, alangli helo. Alanglitum pen mohet pen ta neli pulo, alangtum kachingki kachethanji alam abangke lalo. Non kilik apor ahut alanglitum a-stand pen chenglok, alanglitum keklem kedamdunji pen chenglok, rat aphan kopisi abirta kepiji ma lapen chenglok ke penang alam nelitum, neli alanglitum aphan arjuponji. Lasi kechengsi neli UPDS Welfare Society Moniram Ronghang aphansi neli arjuponpo. Nangliphan neli nangkarjuji ninghang abangke lapusonlo. Apor isi nanglitum risim kangtang ot pen Karbi atum akemang, Karbi atum amang kaheman labangso kapejokji mate hemprek kangthim kapelongji aphan pura nanglitum ingnam ajo dolo, chitim ingphat chepacheklo, lapen nanglitum angtan vang pen sorkar pen chingvailo. MoS chetoklo. MoS chetokdet pen aphi kilik batai hini dam-etlo, batai thom dam-etlo. Seta laso MoS abang nang anta chunche. Lasi non labangso puthot kilik apor nanglitanglo, MLA kilik. Laso kilik ahut nanglitum koson a-rule si kepledunpo? Kardom, kechengsi neli nanglitum KAT channel ahin pen nangchophapon nangtum aphan chorolo. Lasi nelitum sitame halaso ahut Karbi Anglong arat aphan kesung keboi pen pajokji mate hemprek kangthim kenangji pu ajoine chesongponlo. Laso aphi nelitum peace accord dolo, MoS pulo. Laso alamdon chetokdet pen nelitum papa pen sorkar solai longledet ajoine, ba nelitum sorkar along cheparideng longledet, power kavedet ajoine pen pini anta plengpledet abangke lake bhari ningduk alamlo lapen akaluksan abang thepiklo. Lake nelitum hile kaman ke-ot atum det le kaluksan pu kali. Athe Karbi Anglong arat nelitum along nangcherap nangchetodun. Jakong bidi sore pen nang tangka maha lahai nangchepidun. An atum sitame ladak nangluksandun thepiklo. Halaso ahut jongsi halabangso UPDS atum peace accord chetokdet pen UPDS atum le sorkar solai longte, hoitu pini neli pudamji abangke Karbi Anglong atok ano aphan le ingthur-et thekthe pusita non pen abangke kachiprek thepikji pusi neli abang mathadam, lapen halaso MoS tame penang an kechunpo pusi mathadamlo. Kali isi alam abangke lalo, nanglitum papa pen sorkar solai longledet. La nangli pulo he. Seta ladak abang kamathanai abangke nanglitum seta papa pen kehai an atum sitame a-stand abang arjap thipthedetlo. Aphi abang Congress along chepa-okdun-etlo. Lapen nanglitum asongjapo amatsi non pini arni abang langdamlo pulo tangte, Karbi Anglong Dima Hasao arat a-representative si Delhi kedunlo, MP kedunlo. La Delhi dundet pen aphi MoS abangke chunchedet nangji pu abangke mathadamdedet nangji apotlo. Atheke Delhi, Dispur, Diphu isivet a-government alongsi alangli MP chodunlo. Lapen labangso MP pen sitame aphrang kedamtang MP atum sitame asi a-criticize mate kasorsa pon abang do, Delhi ledunlok sitame thang akam klemkle pu. So, non amethang ledunlok pen aphi abangke UPDS akesung amukha mate UPDS akesung mane rat akesung, rat akesung mane Karbi Anglong, Karbi akhei akesung aphuthak kapejokji mate labangso implement aphan abangke itum matha nangne pini apor pilon nangli pupo. Nangli laso aphuthak nangkarju mepiklo. Lasi do-et aling le ser kali. Lasi monit ke lam kaningje lapen akam keklem daksi ilitum pangthek nangji. Lahailo kedamtang angbong seta ba non kevangji sitame ilitum kaiketa ning chibi nangji abang lahailo. Che monit atum alam kaningje abang ke the-o-e lapen sung-o-e. Seta akam keklem abangsi jasemet akethe. Lasi neli MP akehai aphan sitame neli jongjung thang kachelangselet ave, ba neli thang puji athai ave. Tebon seta alangli rat aphan lamchak kachipi. Chu ninghet MP election kilik ahut sitame alangli rat ameipi along along alangli lamchak chipi. Neli ke MoS ta pachunpo, MoU ta pachunpo, anparta ta autonomous state ke neli ke session abatai tin ta neli ke ningjedun verpo, longle tik ke. Nangpiji ke sorkar neli ke ningjedun abang pusi, alangli chechak ahut lapen laso ning kethe ajoine pensi. Alangli pangbar-e pin an vote sitame alangli longlo. Athe kaprek kaprek atum pen pangrum-e seta alangli along chophodunde. La-an a-vote kelong adim abangke lake, komaine BJP a-candidate ba komaine Horen Sing Bey pule vote kipi kali. Lake inut ex UPDS ba UPDS a-General Secretary isi apor ahut. Lasi alangli ke khei aphan apran amui ta chipihai. Ba jail ta kejangtang amonit. Lasi laso ning kethe pensi alangli abangke non tame Hemprek alam ningje-vekpo lapen Hemprek ke alangli hangvekpo pu laso ning kethe pensi alangliphan pangbar-e pin a-vote aphai abang palitpik ansi monit atum vote pilo. Setame ilitum laso kakha ateng pen non ilitum kethekdam long abangke ilitum opposite asonsi thekdam longlo. Pini arnisi an ke. Penap penap dik abang neli pudam thekthedetlo. Lasi ladak abangke rat kadokave sitame lamchak kachipi ateng pen klemlo ma klemkle ma lake kadokave ta chinilo po, rat atum singsai nangpo. Neli lang nalong ko vangthuji, CCU. Nanglitum along along meeting, akaprek kaprek a-political party aphan isivet donoi khei chingrum nangpo, labangso akemang pen penang along damlo. Lasi labangso khei chingrum nangpo, labangso concept abang. Khei kachingrum, lapen ke song kachingrum. Kadokave asong do-an methang chekak pen CCU arum tong vang nangji. Lason jat ma mate. Non Assam along isi example asi langdam sinang, Raijor Dol lapen ke Okhom Jatiyo Porishod. Alangtum kaprek kaprek amen chi-ir pen asong ingpudet pen aphi puthot alangtum kachingrum abangke amethang adim chedurep pensi kachingrumlo. Lasi Karbi Anglong hamphang dopik, rat chari asong do-o, laso asong atum aphan amethang methang asong along do pensi lapuson asong kachingrum pu ma mate halaso asong chi-o thai pensi CCU alongsi vangpet nangji. Laso alam abangke penang arat atum abangke a-concept abang clear kali. Laso concept abang clear kali dak rat atum. Kardom. Lasi ilitum chinilo Karbi Anglong non apor ahut abangke kechethak. Laso kechethak abangke aso asa kali. Nangli rat ta chethak. Lapen kematha ta chethak. Lapen hamphang asong abang lake thakpilo lake. Seta common issue ahut pen ahut kachepangrum dodo seta la apor damdetlo puta laso aphi abangke, laso continuation ba laso kihungkri mate leadership lason theklongle. Lasi kadokave lang pen langlo la je laso Karbi akhei kechethak thekthedet, kechethakdet apotsi, Karbi akhei ajakong avedet. Ajat ta ason amung tame, ilitum kechesong tame, ba lam keningje tame, ardi avedet. Lasi sorkar atum, lapen ruling government atum, kadokave pini atum, laso aphuthak, hamphang asong aphan abangke lake aman peng pipe, ardi pipe, lason si theklong. Lasi, lason le klemver apot Karbi akhei abangke, kachesong amu an tame chapleng thekthe, lapen ilitum kachesong ma tame ardi ave. Lasi, laso theklong pen abangsi, komatne along abangke kapangrum aphan vang nangji pu. KSA pen paurilo, seta KSA abang tong nidetlo. Laso aphi kopilo keklem helang pu. Political party atum ta abang ASDC pen atum ihut isi pangrumlo. Lata un-edetlo, APHLC ta chipulo netum along vang-etnoi pusi phalo, seta hadak ta tame de. Lasi main political party lo, lapen regional force lo hini. Lapen laso dothulang, lapen isi abangke JACAS atum. Lasi la kethom abang ta chepangrum aphan bor-ilo seta un-edet. Aphi abangke batai isi amei dolo, aphi abang un-e dodedet. Lasi laso aphi abangsi, lason pute Karbi akhei abangke siksak doji pu mathasi. Aphi September chiklo abangke monit chepha pen, laso along karjapji aphan kapangrum aphan bor-ilo. Lasi hala abangke Karbi akhei aphansi nombor isi abangke kapangrum aphan bor-ipo. Seta Karbi akhei aphan along tin kedam eri sing kiam abang lake possible kali un-e. Lasi asong dotang ladak pharo isi bak, pharo hini bak asong do. Latum aphan chepangrum paphrang aphansi bor-ilo. Lapen political party asong do-an aphansi kapangrum nami aphan netum ji pangcheng-iklo. Kali lasi ladak abang confusion ma lasonlo. Halatum isi alam, ASDC ta mahang pathektangdet apotsi ASDC pu labangso amen pen ke latum chi-o pen ke vangvelo. Ipela APHLC atum setame hadak APHLC pu amahang pathekdet pen aphi political party pathekdet pen aphi ke halaso amen aphan chi-o tekang pu pen ke vangvelo. Lasi a-concept abang lalo he. Koson ma Langtonghon kepha abang ke la a-party hoi pen tong vang nangji ma mate amonit atumsi vang pen halaso a-party abang dak chi-o tekang pu nangji. CCU ke lake Convening Committee for Unification. Lasi lake esek ver aphan. Keponji abang ke la kado jongsi kachingki chethan pen jongsi choklo pote convention si kedamji. Convention along abangsi akimi asong parjapji te parjappo, parjapji pusitame, kopine ajat me rat atum aning kehang ateng pen abangsi klemji pusi matha. Seta chingki damlo chethan damlo. Lasi netum chingki dam abang lahelo. Je ASDC ta ASDC ason dopo. APHLC, APHLC ason si dopo. Non Raijor Dol pen hala Jatiya Porishod atum, Assam Jatiya Porishod atum. Ba Grand Alliance puke along kaprek ta dokok kadi. Lapen kachepangrum pulote la non ASDC atum along ta, latum ta ASDC, KSA, KNCA, oblique, oblique, oblique si dodo. Lason athaksi CPIML along ta oblique, oblique, oblique dopo, dodo. Lapen Congress atum along ta lahai mane Mohila, kumite? Mohila Morcha. Mohila Morcha Bangali. Mohila Congress, lapen hala NSUI tangho pine atum chepangrum. Lason athaksi la BJP along ta Morcha pu dopikpik. Dopik. Lasi lake amen, amen, amen ke abang dopo seta itum along abang ke kachethak ongthu amatsi jaso ajakong abang kave. Hala abangsi akeso lo, lasi hala chepangrum theklo pulote la abang ke ilitum kachesong ta itum along ta prangji pusi matha, lapen ardi do pusi matha, lapen Karbi akhei kachethak ong. La nohok kali un-e apotsi la chepangrumlo pulote, ilitum akhei abang ta ning si do thekpo pusi matha. Nalong neli vangthuji, the election apor apotsi, election alam ta ilitum chingki nang-oi dolang. Setame ahokpet ke pini labangso amei along netum Kanchas Dekom aphan setame chophapon, atumi pen alangtum kachingki ateng pulo tangte, kongchunbang Sing Timung kali tangte maiphu Ajit Timung haisi alanglitum vangpo, labangso alam neliphan nangkethan. Setame pini abang ke alanglitum aphan phone cholo bom setame phone nang receive sedalo, vangvedetlo. Pini labangso chingvai along abang ke Kanchas Dekom atum setame dovek nangji pulo. Setame alanglitum kopine kevang haihedetlo ne mate kopine alam dokoklo ne setame neliphan than nangpachini pin pen pini labangso chingvai along abang ke nangdodunlo. To labang le si kaprek alamlo. Non neli Karbi Anglong arlo JACAS. JACAS pulo tangte apor si ke Karbi Anglong along anong kachethangnei si asong ason si chemanlo. Halabangso ahut Karbi Anglong isi akesung nangdolo, halapu along kaprek adim along, Hemprek kepi, Jharkhand, hadak Telangana. Telangana. Sorry, Telangana. Telangana along Hemprek kepi ahut Karbi Anglong aphan thang chingvai ponpedet labangso aning keso pen Karbi Anglong plang along riso ejang atum thurpak pen penang an suluk sodak atemon padolo. Halaso suluk sodak atemon ahut kangsam thethekrek pen JACAS, laso amahang thek pen JACAS, non so JACAS keseng ahut abangke penang asong do, labangso JACAS aseng keseng ahut abangke seta non labangso JACAS along ko-an asong atum dolangne, labangke alangli si chechinipo setame kelangdun kechinidun ateng pulo tangte pini arni JACAS ko-an ma jakong kangtang nangji, ko-an ma karjap thirkluk ni, halabangso karjap thirkluk mate kangtang abang thek bono. Lasi alangliphan karjubong tu kangtung abang ke lahelo, JACAS pini arni an kopi angdeng along si do? JACAS ke chethan therak re, lapen ahok alam abang chethan nangji. Ahok alam ke rat aphan pachini nangji, ante JACAS sitame rat akam si klem. Kalang. Karbi Anglong arat kopima kehang kari hala si klem. JACAS keseng cheng arni song sirkep do. Neli kechinidun ateng. Labangso aphi ke JACAS along song ingkoi do. Song ingkoi angbong pen non abang JACAS along song throksi dolang. Record ateng ke. Lapen ke JACAS non amat a-position ke langdamlo pulote, kosonlo pupo, English atum lagi pupo sa, la neutral. Jo lason pu, puta kali, puta kali lason abang si, laso chingtonkok angdeng along abang si, dak si dokoklo. Lasi labangso chingtonkok adim pen aphrang kedam nangji aphan pulote, kamatha nangji ason dopik, lapen keklem pon nangji ason dopik, chesik bom sita nelitum non amat ke pangcheng thekthelang. Laso la chingtonkok angdeng an abang si non dokoklang. Talks ke dotang ingdeng phli talks dolo, halaso talks kachingthum nangji ka ako ka-resume thu nangji aphan sitame. Lapen ke la movement kachesong kangthur thu nangji aphan sitame. Lapen ke rat aphan ke pen kachepeng thu nangji alam sitame non abang ke kachecheng thu nangji ke kesung thektik angdeng si dokoklo. Chepangbar dam asong ke lapuson lo, me le karang ang ta lang chorthip pulote halaso mihip along kachepekar thu nangji. Sungpik. Ko-an akesung ma, halason ason akesung angdeng abang si non amat ke dokok. Ahok alam abang ke. Sar lamthe do, hanthor mate tharve. Labangso tharve aphan ke, tharve kethor ke batang isi anpar ke, ephong anpar ke jor un-e pu. Seta Karbi Anglong aphurkimo along langdamlo pulo tangte, tharve kethor abatai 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 nangjordet pen aphi sitame labangso tharve kethor abang kachonam ingtonte rat atum. Karbi Anglong arat atum ingtonte. Lasi lalo, neli kipudam alamthe abang ke lalo. Congress arni ahut Delhi, Dispur, Diphu Congress cheraidet pen sitame Karbi Anglong Hemprek apharman ke lam ningje voi puvoiphit sitame kachingvai abang ave, kechun dam abang theklongle. Labangso aphi non BJP sorkar sitame Delhi, Dispur, Diphu la cheraidet pen aphi sitame Karbi Anglong Autonomous State mate Article 244A aphuthak kechun damji alam ke hailopiklo, asapso kachingvai ta ave. Home Minister Karbi Anglong arlo vang puvoiphit sitame halabangso Article 244A alam abangke alangli asap ta ningjeje. Sitame labangso aphrang social media along lapen ke Facebook, Instagram kadokave along sitame rat atum puhurlo je Article 244A aphuthak nangchingvaipo, labangso aning kechethe do sitame hadak meeting along abangke theklongle. Lasi lasonsi Karbi Anglong arlo along tharve kethor abangke batai batai chiyorbom. Non adihu sitame lapusonsi thepon. Lasi nangli pilo puji ke? Lake akhei aling. Athe Karbi atum ke tharve kecho ta ason do. Lep dak dak phelo nimrui ta cho. Lapen ingti biri kadokave nimpo pen tokpo hala ta cho. Jo pen ako penang atum abangke piloma la pakrengpo achar ason bi ta cho. Lasi Hala pu apum akethor ma nangjor dengdedetlo pu ta nangleppipo, phelo nangnim pirui pu ta hala ta chodetji. Chodetji. Non a chobomlo Karbi atum ta. Karbi Anglong arat sitame. Lasi laso alam do, lasi khei isi lo jasemet pet ke neli ketheklong abang ke ilitum la leadership a level along kedo atum abangsi. Autonomous state sitame hemprek sitame longthu loklak na pusi kaphere. Longthu loklak na pusi kaphere, lasi longji dokdok lote ladak abang ke kopilo akarpat dun atum si ongmunak titi. Lasi non ilitum a leader lo pen ke ahokpet alam abang ke lapuson neli ketheklong analysis ha 1969 1969 APHLC arni Meghalaya Autonomous State kelong arni pen le langdam sitame pilo ma. Kechokche ke ilitum state government aphan ta koinu, menmen ke lapen ke central government aphan ta koinu. Lake koinu dak adim abang ke lason helo, ilitum aphan ekeja, autonomous state kehang ekeja, hemprek kehang ekeja, lapen ilitum kachopithe, arleng kethe atum angbong amatsi, laso rat akachesong, rat kar-i, kemang ason kapiphlut kapi longledet ajakong ke la ilitum kachopithe, arleng kethe atum angbong amatsi dokok titi lapen ilitum aphan ekeja abangphu amatsi dokok si lasi langdam lote leadership angdeng si ke failure, lasi leadership along abangsi lason abangphu atum si ongmunak la longthu loklak na pusi kaphere. Laso issue rengver nangji kata. Laso issue rengver nangji, lapen ke laso issue pensi cho-i longbom nangji. Jo lapuson alam dokok. Lasi autonomous state ta hangbom anang, lata klembom nang, halata klembom anang pu laso abang kaliden. Nani amei, nani a-meeting along ningjepo, hadak ta no autonomous state, no rest, ekdom echethok arthu pring-et, pring-et ningjepo. Sita hala keklemvek nangji ahut abang ke klemkle. Non ilitum a-MP aphan le pu ta pilo ma. Autonomous state nangji nangji pu ta pilo. Ningkan 15, ningkan 16 alangli ke autonomous state lo, hemprek lo, khei apharman, longri longpat apharman si apran chethong rut si kachesong abangphu lo. Ante alangli sitame non hala keklem un, keklem nangji angdeng lerok, keklem un ajakong kelong ahut, rat ajakong kelong ahut abang ke non alangli sitame thangta klemkle pusi pu nangkokpo. Biren Singh Engti aphan ko-an ma kasorsa tu sitame non alangli ta hala asonthot si mo kebang sorsa ripo. Lasonthot si ilitum Autonomous Council kachari abangphu atum sitame mei along meeting along ke ningje-olo sita council along pen officially kadokave dak kesung keboi kadokave alam tokpe me pen officially laso isi alo kipi puke non pu atheklong lang. Mantu ne dampo memorandum pakhodai kokpo hadak ason ason dopo. Aso ason ason angbong si konane isi a-point along autonomous state article 244A alam ta toklok anchotpo. Laso abang kalide nai. Non amatsi ta neli kematha ateng ke mo pen nangli metang mata pulo. Dispur ta Congress lo, Diphu ta, Dispur ta BJP lo, Diphu ta BJP lo, Delhi ta BJP lo. Pulote laso ahut abang jongsi ilitum district committee, BJP district committee president bang ethom. CM banghini bangpho. Bangpho. MLA bangpho. Lapen ke MP inut bang 11 jongsi chi-ikling ra government a-level lapen ke party a-level jongsi klemte kechunchedet nangji adim abang neli theklongle. Sita la chunthut mo pen kan than asonsi than chotlo. Chunthudet dat na pu laso kaphere abang dokoksi kopilo labang klemkledet. Kechun nangji kepleng nangji akam abang klemkledet. Just bang English atum pu asonsi kopilo ma lip service jo laso akam an abangsi klemchot. Neli nanglo vangthuji apor do pulo tangte, Saising Rongpi akehai, labangso atharve kethor kejor ke ne mohat vanta chethanlo mati di. Lasi tharve kethor kejor ke National Party puchot kalilo, Regional Party puchot, atum ta jorlo. Lapen penang bomlo, rat chu bomlo. Non ephrang ke kilik apor si nanglelo. Laso kilik apor ahut mate Karbi Anglong arat atum kamatha nangji. Labangso aphrang abang ladak Karbi Anglong along akenangsot nai political party komatlo? National Party mate Regional Party. Komat atumsi Karbi akhei akemang akesung abang pejok ponji pu nangli mathadam? Non ke tongpro tongso po hisap lo, MLA election ya nom siang lelo sita Karbi Anglong along Karbi aphan pajokji a political party abang ke lake regional along ta ave, pen national abang ta non theklongle. Lasi national political party pu alam pute itum chinilo labang high command. High command la alam mane karjulok abangsi ladak atum abang ke klem nangji. Lasi national political party pen agenda mukha, a program mukha, laso program abang deng vek nangpo. Nang Congress punon, mate BJP punon, ba CPIML punon. Labang ke halatum a program keklem lapen halatum aning abang sam. Lapen alangtum anghoi kechekhangji aphan. Laso kachithidun pu laso kachephere tor masi ningkan pho ningkan throk lapu alangtum aphan ketang apor an abang kechepadamjui titi. Seta ka election nanglelo pute puthot ako la Hemprek alam punon, kachingthur amen punon, ako rat aphan damthulepo. Lason theklong. Lasi regional atum son thaklo. Alangtum amat seta alangtum aphan regional atum abang adi umuchot. At least Karbi Anglong amen pen MOU pen MOS. Hemprek longle pusitame alangtum van theklo. Isi kechoro nangji abang lahelo. Seta national political party pu atum abang la avelang. Lasi neli kadokave non rat aphan choningri atum abang lahelo. Ilitum athap pame nai, neli non aphan laphan pinoi, laphan pinoi pu neli nangputhek ji. Athe chiki meme political party avelo. Athe regional political party atum ke kechethak ason dopiklo, non APHLC pen SG thakpo, lason hala NPP pu anta nanglethuilang, lason adaksi, mane, political party labang MAC ahut abang ke aru nangchan helang. Nangchan la. Lasi halaso lo pute kesiksak dopikji lasi, laso kechethak abang itum jongsi ingtonte, itum jongsi buja buji te, itum jongsi seat sharing ave, itum jongsi understanding ave, climate ave pute labang ke, lake national political party aphan, lake tor kethu cholo. Nangtum nanghai noi, itum kechethak abang tu hai noi pu aphan cholo. Lasi la kadokave kechethak abang ta neli kepu atum abang lahelo, itum kechere nangji abang lahelo. Lasi phere meme, ladak national political party atum atrep along. La regional atum abang ta phan damlo lokpo, latum ta chek un-edetpo aphi abang ke, la ining isipet kedoji abang ke, domeme tame, do thekthedetji ti. Lasi, neli mo aphi vangthuji, lason ta talk show nangtum aphan choro laso talk show nangkehang apot. Seta non, kevang lang ani abang ke itum, ining isi donangpo, lapen issue mukha si, no priority donangpo, ek number agenda donangpo, election abang secondary donangpo. Ta, neli puthot apor dote vangthuji, non inghutso apharman, Dihin amo aphan ilitum dak tonsi nang, Dihin amo aphi pulo tangte ilitum puthot chingki thut sinang, laso angthun dolang athu kachingki ni apor dolang sitame apor komhek pensi ilitum pachunai pusi. Hajar non seta non inghutso apar aphan Dihin amo aphan dak ton sinang. O ik sabun pen jangthu nangpitha. Current abol doji ma? Ave ik det ni. O ik light abol do ikji ma? Ako school a-bag ason long ikji ma? O labang avedetji bon ni, nangli nangji pulote hithi an dam nangkokji bon. Ai tema hithi an kedamji ta kahelo, bhara le ador keso non ante. E oi. Pilo oi? Konat akulat along lo Rongkhelan along ajat ahormu ta kelong lapji ke. Bai oi. Inji Phangcho Enterprise dak Rongkhelan ahithi arlo si dolo mati oi. Nang dak ke ajat le nangji seta long-etpo. Kalang lo. Nanglitum ladak hem along kenangsot ahormu pen chenglok, kitab bohi, gift items, electricals item, kitchenware, ason ason ahormu anta longponji. Lasi humri-iknon, MS Phangcho Stationery pen non puthot akimi kangpu ponthu J Phangcho Enterprise akulat, Diphu Manja Road, Rongkhelan lapen Jirsong Asong Road, Diphu. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot chevangthulo, lasi dihin amo aphi chevangdet pen aphi neli puthot pangcheng pon thupiji, la UPDS Welfare Society Ronghang asangho aphansi neli arju ponpo. Nangliphan puthot neli karju thuji abang ke lalo. Non apor ahut kedamtang an ke ilitum theklonglo. Lasi kedamtang an ketheklong abang ke kedip pu abang ke chokchedaji, ahok alam ke kaita dip un-e. Lasi party kapathe lokloksi rat atum kam keklem, mate rat atum aphan kapeklem. Non adi ahut nangli pilo mathaji. bang phudong kelang nangji ma, mate a party aphansi kelang nangji? Cha, laso alam tha alam neli ning chetpo. Isi atomo so so se deng thalipo. Prapjin pen. Labang ke lahai helo, inut akiri pu dolo. Amatsi amethang choklem silet ong pu amatsi. Khiyat da dotan amatsi. Ahem chobipo le inut amonit. Amat la gakhir, ilin agakhir abang ke puai si si ke kai la jun dari dilo. Agakhir abang nanglambomlo. Ako laphan bisa si laphan plung ya, nuka prega amonit aphansi ahem chobiponlo. Hala abang ke ako puai si, puai ni jun dalo. Anke agakhir puai hini avelo. Anke lang percentage abang nang-onglo. Ako hala pada bisa si la banghini aphan ako kepalang aji aphan, inut aphan ako bipon thulelo. Bang athom lake, puai athom agakhir jun dalo. Anke lang ke ako association nang-onglo. Lasi non abang ke puai si avelo. Lasi ako non inut bipon pote la puai si vet ta avedetpo. Lasi ahemphu abang mathathulo. Aphi abang ke la bang athom aphan aplung jui si amethang amatsi akai ateng choklem chodam thulo. Lasi non labangso ahem kedodun abang ke komat ma, lake politician atum helo, ba political party helo. Lapen ahemphu abang ke komat ma, itum rat atum. Rat atum. Rat atum lo. Lasi neli anuttin a party aphan ta neli support pu lason ta kali. Ba neli ining dok-o pu ta kali. Setame mo arisi ke emethang pen choklem chokchedeji. Hala neli short kipu alam the abang ke. Kali athepi abang ke lalo, nanglitum abang ke isi kangsai dovek nangji mati di. Lasi hajar punon nanglitum MoS kachetok pu setame dak regional party atum si nanglitum aphan cherapdun. Halaso ahut nanglitum jongsi ning dolang pulotangte national party atum abang ke labangso MoS kachetok setame nanglitum aphan nangkhangkhedun ta do. Jongsi nangtum ning dolang pulotangte neli, jongsi ning do, laso aning do abang, jongsi neli kelet kali pulotangte, nanglitum aphan lasonsi nangthekdun long. La MoS kachetok ta lapuson. Lapen hajar punon setame MoU kachetok setame regional kachetok. Lasi non abangphu, non kilik ahut, labangso apor ahut nanglitum kopilo puji? Regional aphansi pathe nangji tong puji ma? Mate national party atum ke angton pen cherap irle latum alongsi chetudun cherap nangji puji ma? Mate party kali, bangphu si pathe nangji. Konat adim si bangphu keme ma, laso bangphu ateng si pi nangji puji nanglitum. Rat aphan pilo pachinipo. Laso alamthe aphuthak nelitum mathasi. Nelitum hal kachetok ahut nangcherapdun ajoine si. Setame ASDC, APHLC punon alangtum kehai unji a-possibility lason thekdam longle. Laso angthek abang thekdam longle. Ako Congress pusitame alanglitum mo pen neli pubomlo, halaso atum mo solong si lutlaplo. Halahei atum sitame kehaitang atumlo, ba keklemkle atumlo. Non BJP le abang sita lamchak nangchepilo, alamchak ateng si dobomlo. BJP ong mane a-condition Karbi Anglong a-condition abang heno onglo. Lake Karbi Anglong puchot kali, all over India masi keheno. All over India. Oh, non lake airport nangjortanglo, train nangjortanglo, non la refinery nangjortanglo, non Guwahati along zoo nangjorpo, lason si mo Adani Ambani atum si kadokave lo. Lasi BJP aphan ke neli le keningje pu alam kali. Ba Karbi Anglong amonit atum le ningje chot kali. Kipudamlo pulote Karbi Anglong amonit atum si BJP aphan ke kirai chot. BJP aphan pathe chot. Along kaprek atum ke? Along kaprek kaprek adim abang ke BJP ke aphan ke bang kephlung longlo. Lahelo, lasi non nelitum sitame kacherapdun rat aphan kepuji ta nelitum athai ave. Mate rat atum sitame lake rat atum si nelitum pini laso amei along laso a-news kelang pensi rat atum ingsai nangpo. Athe regional party pusitame alanglitum isivet kepadoji aphan nelitum ko-an kabor-i. CCU pen danglok, ba nelitum ex UPDS sitame alanglitum aphan pathur jamje si. Alanglitum aphan sitame halaso nangcherapdun apot anso si ajakong piji aphan mathalo. Ta alanglitum ta laso ajakong, ajakong kepiji along nangchodeng theng thekthedetlo. Ta. Rongpi sangho. Non Karbi Anglong ilitum kachechardam. Non Karbi Anglong kachechardam along pulotangte, politician atum si kopima napinkhat lasi rat atum karju nanglok. Jongsi latum kipu ingnar aphan ta chelong pote itum ing chelong pusi pu nangkok. Chelong aphan ta ingnar pote ingnar pu do nangkok. Party atum leader atum jongsi pini BJP haino pote ilitum ta BJP haino pu do nangkok. BJP mesen pote BJP mesen pu do nangkok. Ticket jongsi longdunde pulotangte mesen, longdunde pulotangte haino dak. Ticket jongsi longdun pulotangte latum ason dak keme jata ave. Lasonsi ilitum aphan abangke nangpinkhat nangpinle pensi ilitum kroidunbom. Non ephrang pilo klem nangpo. Lasi ilitum kelang nangji abang la mahung kita nangji. La penang an na politician do abangke lapu lapu na regional noi, national do, national ong muchot. Latum abangke party pu alam kali latum ke. Latum ke professional politician. Latum ke player lo latum ke. Ajat a-club along pathupo, ajat a-team along pathupo. Latum poisa pilo pote latum ke kelutdunji aphan bor-ipo kali pulote latum abang mena masi pathudunpo, chijorpo latum abang ke. Lasi itum chini nangji abang lahelo je la politician atumsi itum nangpakan, nangpakan athe abang lahelo je rat atangka Karbi Anglong pen komantu akai pen lone. Ladak abang an abang ke lake ilitum rat atum chonongle. Laso tangka abang ke penang arleng ethe atum ado piner dengsi doji. Laso tangka ahut lo pute election ahut. Election ahut abang ke lake laso tangka hijikpo, monit aphan chebaipo, kether kehap ta hoitu klemdet titi. Lasi la kadoi pusi rat atum abang ke manghu mangram kadoi ke phere pen chenglok, kether kehap pen chenglok, laso abang cheri nangkok titi. Lasi election apar kedam ahut abang ke la penang an la workers atum, party workers atum, ado pine atum, alangtum abang la party hainei pu, party apathe ajoine pensi, la itum Karbi Anglong abang ke issue mukha pen chenglok ado pine abang ke son nahok tikuk-etlo, lapen itum aphan along abang ke itum chethak-etlo. To. Apor thihek pusi neli kejutsi ke Teron aso alongsi vangpo, laso vangdet Teron aso alam thedet pen phil pulotangte apor alam dokok pusi neli laso asai ingdeng abang ke ington nangkokpo seta kejut aphrang aphrang Teron aso aphan karju abang ke non rat atum, monit atum, important kepinei, ardi kepinei abang ke, kilik ahut kachepatedun abangphu, arideng tangka do ma ave. Tangka do pensi la kilik chepatedun ma, mate kave pensi chepatedun. Lapen, ilitum, mate nanglitum, JACAS ahin pen rat aphan kopilo kapachiniji, kethe kere abangphu aphan tong ingvai nangji puji ma, mate tangka do-o plang-o jat ta do, labangso abangphu aphan tong kiri nangji ma, mate alangli party abang Delhi pen chenglok, Dispur pen chenglok, Diphu an cherap kling labangso party nangji ma, mate regional party nangji, nangli thihek pen labangso alamthe rat aphan nangtum JACAS ahin pen neli than pajirni mesen nangphan choningrilo, lasi kejutsi lo. Party ke national party ta advantage ta do, disadvantage ta do. Lasonthotsi regional party along sitame advantage do lapen disadvantage ta do. National party along advantage ke jongsi thedung thedung akam pulote kapachunji abang aphan national party along keklem kacherapdun ma lo. Ta haladak kacherapdun abang aning angthin alam abangsi kenangsot. Lasonthotsi kopilo ma regional party atum sitame regional party pulote lake amethang adim aklong alam abang chechini pemelo. Chechini pemelo pulote kopi akesung ma, kopi akeboi ma, komat koson ma ladak chinilo. Seta ladak ta kelang nangji abang ke kono jongsi hala abangphu abang, a-party abang kali abangphu abang. Abangphu abang aning angthin koson ma, keklem kedamji koson ma. Jongsi lata anerlo lote regional, regional pupo, ajo lote national, lason pinak pulote keja atum labang ta dak ta thangta le ave. Lasi neli non labangso apor ahut abang ke Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lapuson lo. Eson alam abang ke ilitum kachini nangji akenangsot abang ke lahenlo. Democracy puke rat si kethepo aphansi kepudam. Kalang. Rat henlo jakong atiri lo haladak. Lapen lasi democracy along ke election abang ke nangkok. Athe rat thurpet le kachariji kali. Rat si amethang aphan nangchari noi pu monit chetoidun nangji. Lasi halaso monit ilitum abangphu kachetoidunji abang. Aning angthin keklem kedam kadokave mesen nangji. Mesen nangji pulote alangli rideng tangka do-o ta do-o lote laphan pinangpo pu alam, tangka avedet te laphan pinangne pu alam ta kali. Lo thek-o apot laphan pinangpo pu alam ta ave, lo thekthedet apot laphan pinangne pu alam ta avedet. Lasi rat angbong kedo, rat akesung kachini, kesung keboi kachini, labangso kachini thek abangphu pen keklemji aning kehang abangphu abang aphansi, Karbi Anglong arat sitame, laso a-vote ajakong abang. Tamne non abang ke rat chesongji pulo, rat lo kachesong nangji ke. Kachesong nangji rat lo pulote arisim ke non ke la methang a-voting right lo, epak pak a-vote abang aphansi kachesong arisim pinchong nangpo. Pulote labangso a-vote epak kachepi abang aphan abang ke ilitum matha peme nangkokpo. Ladak mane hor joi jundun longblok. Ok ethan kordun longpong, laso alam abang avedet nangpo. Halabangso abang pen lason abang campaign esek kechudun apotsi kopilo ma aphi abang ke corruption ta ong vareret. Athe ko-an ma po ilitum vote chejordet titi apotsi bang vote nangnam nangkok titi apotsi kopilo ma. Aphi abang ke hala haidet sitame kehai abang sitame. Hala ko-an ma election ahut tangka kevar halaso tangka abang chepelong nangkok laso atengsi corruption abang dokok titi. Lasi corruption ke laso ateng pulote corruption ke ilitum kechengdun abang ke rat si kechengdunlo pule pudet sita, henone pusi neli matha. Lasi Karbi Anglong arat aphan neli kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Kachiningri alamthe abang lahenlo. Democracy along ke rat henlo, recho lo, recho lo. Rat si kethelo, rat ajakong henlo, ajakong atiri lo. Lasi laso ajakong kachipi ke la ilitum vote kejokdun henlo, lasi laso vote kejok ahut abang ke abangphu aphan tangka langle, kethek langle, kere langle puita, kethek-o puita somni jongsi bang arideng alongsi dokok, dokok. Lahei no amonit arideng jongsi dokok pulote hala abang aphan ta ilitum kejok ke ale avelo. Mo jokdet sita thek sita theknakpo. Thededet ingbodedet pu lasonsi mandetpo. Lasi bangphu abang ke ri peme lang pen non amat pini non laso apor ahut abang ke komat aphansi pinai ma pu abang puno dak adim abang lahenlo. Nomination nonsi file bomlang. Nomination along candidate atum non anta confirm kalilang. Confirm kalilang. La confirm lo pulote laso angbong to aparty langle ta bangphu langlote labang cherso muchoji pu ilitum kipu me adim do ita pini. Non laso apor ahut abang ilitum kipu adim abang pan avelang. Seta isi abang ke labang ke pumesenji je party tong lang nangji ma mate bangphu tong lang nangji. Lahenlo hala abangphu abang koso party alongsi do, abangphu kelang nangji abang ke abangphu lo. Abangphu abang jongsi langlo pulote laso amonit te rat akam keklem piji abangphu ke pulote hala abang aphansi ilitum abang ke chetoidun nangpo. Athe ili le kadokave council assembly along kedun pak le hadak le kachari dunji kemeji kali. Kali. Ilitum apharman abangsi Karbi Anglong abang aphan ilitum bangphli chetoidun nangji. Hala bangphli abangphu abang kangvai abang ke ilitum ingvai peme nangpo. Ladak ke party along aparty mesen BJP along sita party mesen ta ning joino amonit si buirui pulote hala aphan kipi nangji ale amatsi avelo. Athe laso party along kedo atum ta kedamtang aningkan anta rat jo lason nangklem pipo, son nangklem pipo pu ta keklem klesi theklong loklo. Laso alam dokok. Congress along le do, BJP along le do, nohok along le do, ta pino party along le do, amonit atum jongsi ticket kelong abangphu jongsi ning joino aphrang mena kechinitang. Kalang. Aningkan ningkan ta keklem kle abangphu aphansi non ta ticket pi pulote ladak ta ilitum ke lahenlo jasemet pet neli kipu ahokpet abang ke National Party abang keklem klem aphansi ning ha. Lasi ahokpet abang ke rat abang ke ilitum Karbi Anglong arat, la Inglong aso arat kopilo kemang. Kopilo non amat kenangsot. Lapen laso kenangsot abang komatlo keklem thekji. Halabangso angbongsi la candidate do-an angbong sitame ingvaisi ilitum avote abang ke pi nangpo. Poisa long unji, poisa long unde, laso abang le ilitum kelang nangji kali. To, chorolo nangliphan. Lasi apor alam dokok pusi pini labangso sikjit alamthe kachingki chethan along abang ke neli daksi ingtonpo, ingtonpo aphrang sitame neli pini kachophapon alangtum aphan, kachophapon ateng alangtum vanglo, JACAS President Khorsing Teron sangho aphan sitame neli kurvangthu pajirlo, lapen CCU Chief Convener Saising Rongpi aphan sitame neli kurvangthu pajirlo, lapen ex UPDS Welfare Society maiphu Muniram Ronghang aphan sitame neli kurvangthu pajirlo, lapen ke pini labangso amei along, labangso sikjit alamthe kachingki along nelitum Kanchas Dekom aphan sitame chophapon sitame alangtum vangvedetlo. Lake alanglitum si kopi apot ne vangvedet labang ke nangthanthedet pusi neli ta pu-ikthedetlo. Hajat punon sitame kejutsi neli KAT News kelang kadokave abangphu aphan sitame neli ning aklong pen kurvangthu pajirsi pini sikjit alamthe daksi ington-ikkoklo, kardom.